Masih mulus. Ini kira-kira HP kalau dijual laku berapa ya? Cakep banget. Tapi sayang. Tapi gue butuh juga. Ah, gimana? Woi, Cup. Wede. Ngopi, ngopi. Iya. Dari mana? Dari warung situ. Ya, gue cari kagak ada. Warung Polela. Iya. Belum belanja dia. HP baru tuh, Cup. Lah, iya baru. Baru dibagi. Baru dibagi. Bagi sama siapa? Sama Pak Wakil. Kemarin kan habis kerja bakti. Nah dia lihat gue gak pakai HP. Makanya gue dibagi. Baik banget Pak Wakil sama lu. Lah kan gue rajin. Kalau gue lihat sih tampang lu lagi susah banget, Cup. Lagi butuh duit ya? Kok lu tahu? Lu tau lah, tampang kayak begini mah. Iya kan? Lagi butuh duit lu. Iya nih. Gue lagi butuh bayar angsuran motor. Baru telat sehari. Udah diteleponin mulu. Padahal lagi ngambilnya. Wah, gue dirayu mulu. Kerja kagak, ngojek sepi. Nyari duit kemana? Ada. Oh iya, ini kira-kira kalau dijual laku berapa ya HP-nya? Sini gue lihat. HP lu bagus nih, Cup. Kalau dijual pasti mahal ini pasti jutaan ini. Ntar kalau ada yang nawar ratusan jangan mau lu. Ini harus jutaan nih. Hah? Kalau ditawar ratusan, jangan nih. Ya, jangan, ngaco aja lu. Jutaan tuh. Tapi jualnya ke siapa? Iya. Nah, lu kenal Jamal kan? Jamal Lansip yang sering nongkrong di pos mulu. Lah iya, masa nongkrong di WC. Jamal lagi nyari HP tuh. Nyari HP apa mau beli HP? Lagi nyari mau beli dia. Gue jual ke Jamal aja ya. Cakep tuh. Berarti gue ke rumahnya dulu. Lu tunggu sini. Ntar kalau laku, gue beliin gorengan. Gue kasih kopi. Ya, sekarang lu tunggu sini. Gue mau ke sono dulu, ke rumah Jamal. Iya. Lu minum dulu kopi gue tuh. Kopi bekas kasih gue. Apa judulnya sih? Ngopi timpalannya pisang mentah. Coba itu. Emang rezeki. Mantep. Bisa bayar angsuran. Tapi belum sempat beli gorengan, ntar ya. Bener kan gue bilang, si Jamal lagi nyari HP. Gue jualnya bukan sama Jamal. Lah, bukan sama Jamal? Bukan, gue sama Romli jualnya. Lah, sama si Romli? Nggak jadi sama Jamal? Lah iya, parah banget si Jamal mah. Masa HP bagus-bagus tawar cuma 500.000, kan ngaco ya kan? Nah kalau si Ramli cakep tuh, tahu banget barang bagus, barang mahal. Kalau si Ramli bayarin HP gua 500.000, mantep kan? Entar lu. Si Jamal nawar berapa? 500.000. Lu gua gak kasih? Ya kagak dong, murah banget, ngapain? Iya. Oh, Ramli mahal. Berapa? 500.000. 500.000? Bener kan? Iya juga sih. Ini yang bego gua belum sih? Ah, gila lo.